Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, na ikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hinapay ang grocery, sakbay ng agawidag. Ay, sana bali, nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ, ti asawa ni Albert. Adda ka ulding hans na lalaki. Surutan. DJ, nagturong da iti hotel. Video kita. Naskan amaamuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa nagsubli ka dito yung opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. Adda ka holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyan ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam day jay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan daytan. Ha? Kayat mo asawan? Okay laan agulguliban na ka ni Sheila? Daytan ti pakaragsakan na. Amangan mo agsapsapol iti sabali nga arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akastoy ti matas pasamak. No hapay ngamin nga imanugot ak idi iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mon, Albert. Awanan mabalin mo. Jack, magustuhan da ito linutong asidaan, Nana Lolit. Kat naimas mo't day tamam. Magustuhan to pa'y da senyor kan Sir Albert. Day tati sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo. Asino ka akanayon anaturad asumong-basungbat kanyak, ha? Ay, aglablabos kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kadayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka, ano kayat mo? Ay, anday ko manan. Imbarsak mo manin kanyak ti tinidor mo. Natamaan manin ti ulok. Amang halo kayat mo, ada ito'y bubuungan aplato ti barsak ko ka, ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Eh, Agtungpal kalatan iti kayat na. Tapno awanin parikot. agikatakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi anasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan diti balayaw. Kanayon nakabugkawan. Wano ranggasan. Ay, balsek ko ma. Ngam amangan no siyak mutla ti madaksan. Ngamin, baknang, maaramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat na nga aramidam. Tapno awanan ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Ada kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy, umasidan ka dito ay. Ma'am Sheila. Ada kadwa alalaki ay. Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisagana iti pagsangwan mi. Ay, wag, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan na sumungbat? Ngam apay nagpupok da dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati kunana akasinsin na. Ay na. Ay. Makamo ka man langan iti biyag mo. Garanggan diyang ababae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tininlang ta. Uwan, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makikita, ma? Ha? Uwan, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyang kaw.
Di oray pa'y mano alalaki ti isarap mo dita silid mo. Ay uhon man. Sana ka makibibiyang kan ka. Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom na nalolit. Bak nga. Ado ti kwarta. Iti kanito ngagbitot ka. Amangan, nubang kay muntulangan ti agahawid. Ijay probinsyayo. Ha? Ay, sabagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Amuklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaom dayta, ma'am. Awanan ka itibain! Albert, tinumpan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtangak. Makipagnanaad ka laang ditoy. Isungawan karbonam amang yawid iti lalakim ditoy. Ni, awan lalaki, Albert. Saan ka alip-liputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko amismo, ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko alalaki, Albert. Mamati ka kumakanyak. Kun asino tinangidanon kan kay ti dayta? Ha? Kinaulbod dayta. Sana nanas kan ama-amwam. Kanda ito'y titandaan naman. Iti kanito nga dadakas ang mapasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti pan nakabagi tilintag. Wan perla, nilata Albert ti ay ayatag. Saan ang mapunas dito'y pusok? Kunamot anata or dayta nga Albert, kan bak nang pay. Siyempre, natural ang mainlab ka unay kan kuana. Kan, adapay singin nga nga anak yo. Dayta lang ta pinagsina yo ida. Kailiw ko ni Maria Angela. Ti anak mi nga daken ko na. Ni Albert ngay, kaili mo ka di mo? Wan, kailiw ko mat. Kasano nga itan? Kat adakan diti balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Ti agin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may nga anak yo. Perla, Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga road takasta. Albert, sikati ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wan papa. Makamuka no agmay sa kaamapan, wano mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani papa. Ni Dani? Sabagay, awan makunakin kwa na. Sige, sikati makamo. Agtalag ka kini Dani papa. Iso ti makitak amay saan napudno ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho. Sikan ti makamo. Nanalolit, kayat ka pa akasarita, sakbay pumanawag. Anya ti bagayaw, sir. Sikat ti mga iwan ka ni baby. Di mo ko mabaybayan. Ay, uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan ka ni baby, ngem ni Sheila. Tamo mat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir, siya kun ti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanuad da ka sa pulan ti ubing. Sikan ti makamo. Ay, uwan, sir, di kay agdanag. Jak baybayan ni bebe. Adtoyan ti kapiyo, senyor. Agyaman na, Lolit. Agkapi kayaw, ta isaganak ti kaninyaw. Tapno saan kayo ang mabisinan, ija opisina yaw. Sige, awan kayam. Intad ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito abulan. Uwan, sir. Ninayunak ti sweldom, ingatok, gaputan na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa'y nga ingato yung senyor? 3 na bulan tinapalabas. Ah, noin nga to yung tisweldok, sir. Apay nga ron at itad ni Ma'am Sheila, katkas itisigod as swildok. Anya? Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Ta sa anak mo't nga agbisin ditoy, tanagado mo't timakan. Saan dakmo't nga imutan itimakat, senyor. Ala, bayam. Tamani po dita. Ni Albert Latan ti mangyawat iti sweldom.
Pasensya mo ni Sheila, ha? Wow na, sir. Itatanapanan ni Pama. Adda pang ibaunakan ka, nanalonit. Ah, Agtungpal ka. Kat ikan ka itidakkel agatan. anya kay dayta, ma'am. Nabayagan da ito aplano. Ngam saan ko ang maipatungpal. Gaputaadda ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalakpan. Anya ka di nga min dayta, aya, ma'am. Pukawam ti ubing. Ha! Pukawag. Anya ti kayat mo asawon, ma'am. Makaamukan iti aramidam. Basta mapukaw ti ubing dito balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Ikasanaw, ma'am. Makaamukan no kaipakan iti tigre. Tigray. Ay, awan tigri dito, oy, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Kwa. No di mo kayat nga aramidan. Pwes, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo kin ni Albert. Agsungpat ka kanyak. Tasikan tumat ti sumaruno apo kawa. Ha? Kwa, ma'am. Sige. Siya kunti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalakan ka, ma'am. Kasta ti kayat ko ken ka, nanalolit. Kat di kagdanag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipapaaramid ko ken ka. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin a parikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksana. Natural a mairaman ka. No maibalod maibalod ka man. Maawatam? Ay, oon, ma'am. Ay, sige. Siya konti makaamaw. Kat gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruruar mo ti ubing. Ay, ariglado, ma'am. Agtumpal na. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, nanalori. Aday ta. Narnakan ni baby. Naisaganak mo tindag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinabordaan itinagan na ang Maria Angela. Ay, Diyos ko. Tulungan nak iti na ito yung aramidag. Tanodyak agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Katdakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam, nanalolit. Apay adi ka pa'y laggunay. Owen, ma'am. O sige. Rumbar kami ka ni baby. Ipasiguradong kanya ngagtungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, nanalolit. Taulita, iti kanito nga daparikot. Sikati umuna apo kawag. Maawatan. Uwan, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kami ka ni baby. Jaklat na may waksi iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana. Sa ita, agbabawi kan. Pampanunutot ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo? No adda sakit na. Agpapaagas. Nawadwad ti intad kanyak ni Albert, idinaudi pa nagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katida duma kwarta, iso ti inaramat ko, tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin, nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, inton dadakkaldan. Wen, syempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, may paayan na itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Dahit ti may sa ama kagapo, no apay ang nagturadak anang ibati kan kwa na, iti may sa nga anak ko. Imbag ta saan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert, maawatan naklaunay.
Apay nga rod nga intulok na awin aswasyo ti relasyon nyo. Gaputa jak kayat tiriribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nangruna kat siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay, Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni? Kan jak imbagbaga nagabrudak. Basta imbagak latan, asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit sa anan. Gaputa amang ano pagtaudan pa'y tiriribok. Tinaskan kanyak. Nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Tagtugawak man pa'y dito ipunti kayo. Ay, jak amo ti aramidok. Medyo adayo basit da ito alugar. Iso nga awan makaamam mo kanyak dito. Ay, inay. Nagsangit mo ni baby. Mabisin siguro. Itid ko tayo sa ganak adedi na. Mabit laang mon, baby. Taala, tay di din, wan. Oh, atoy. Ala, agdede kan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidak. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsubli, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda ka sa klakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Anya ti agururay agasat ti maladaga, ani Maria Angela. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay it alawas ana pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saan nga ayatan ni Albert ni Sheila. Kat ni Corazon ti ayatan na nga uray pa'y nagsinan ti dalanda. Iti sabali abangir, nagtungpalata ni Nana Lolit iti imparamit kan kuana ni Sheila. Ngam saan na pinagaramidan iti dakas ti ubing. Kat pampanunutan na no anya ti rumbang nga aramidan na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisin. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsubli, sigurado asa anak to asartengan ni Ma'am Sheila sa pulang. Katda ka sa klakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga ta tinasaya at nga ramidag. Sapay la kuma, na makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na amang ampon dito'y ubeng. Agawid ta na Milay. Nagpakada akong itigayam ko ang nagkasangay. Sige, ma'am. Inak nga ron magkita iti pagluganan ta. Saanan? Magmagnatan. Ay, sigurado ka, ma'am. Asidaglaang matiji balay. Magnatalatan. Exercise. Ala nga rood. Sika ti makaam mo, ma'am. Ay,
nagrigat gayam ti magmag na. Makabannog nga uray agin inayad ta. Ay, kunakmat ngamin kan ka, amang kita iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay pailaan nga agkotseta. Ha, ma'am, adda umasidag ka na ta babae. Nakaubba iti ubeng. Naimbag nga oras yo. Mabalin ka di, iti makisarita ka da kayo. Maipapanitian niya, nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik ka da kayo. Kat da kayon timang padakkel. Ano niya? Sige, da kami timang padakal iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta, medyo addan edad mo, nana? Anak ko, ma'am. Agtawon pailaang iti 46. Kat nagsikogak paymat. Kan sa anak mo't anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, nana? Kat kidawak ko maano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asoblian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kuma anawaya aklat ta amang sarungkar kan kuana. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano nagkinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak? No kasta? Asino ti ama to'y ubing? Ma'am. Awanan, pimbo sayan. Ha? Pimusa yan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Ngam, apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing. Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam, awan am-amok akabagyan ti nakirilasyonak. Kan maysa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am. Akwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarik, saan ko asoblian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakkel anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintuket umala kanyak agarang gandyang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan na saya at akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubeng. Katadakada kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asimmang bay dito'y balay. Maria Anghela tinakaborda di talampin ti ubeng, ma'am. Wen, ngam awagak lata iti anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, ma'am. Wen, nanamilay. Tamo mat ngaging gaita. Katawan pa'y anak mi kan ni Dani. Ang, kasanon, no addanton anak yaw, ma'am. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang, ayos latta kadigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes mo tinangag ko nga imbaga na anagan na. Wen, Mercedes tinagan na. Ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wen, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana, gaputa maysa nga ina.
No apay mo't day dya a babae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbag ta nakaanak pay. Kat paanak mo't ten abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga rod. Ay, sabagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun at talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, adda akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay agsangsangit ka. Kunak man na nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't kayam? Pero, kailiw ko na iti anak ko. Natural akaili mo, ida. Kaanak mo, ida. Sakat ugbing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardin ka nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Tanagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla, Ala, huston. Di ka nagsangit pay. Basta panunutam anasaya at ti kasasaad dagiti anak mo. Ita ka lang asimangpat na nalolit. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pa rikaw. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin? Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo tiimbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukloko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day taakarayan. Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanya. Sigurado ka kadi? Wunmut, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaron. Sige, itad ko kan katitangdan mo. Itad ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajak nakita iti duwa nga aldaw. Naira na laadi yun nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka na ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Eh, kuwa, sir. Nasayahat mo. Nakaturog. San mo baybayan Aywa naman na imbag. Word, sir. Sige nga Rod, kasta pay. Bye. Bye, sir. Naimbag langan. Tada ni Nana Lolit. Tapno adda mga iwan iti anak ko. Ay, Corazon. Sa dino tayan mo. Kailiw kayon ang makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, J-Bar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga, Alang nga, Rod. Agpaalaklangan iti inuman ta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Huwin, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Huwin, ma'am. Tanapintas mat ni Mercedes. Uray bakutan. Ay na, napintas to'y ubeng. Ay, no kumata siyak ti pudno nga ina to'y ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maaddaan kan to, iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulat ta, ma'am. Sapay la ko mga Rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kuana. Ala nga Rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mapasalubong ko ka? Pakmakan? Amumat kanyak, sa anak nga agpilpili.
Noan niya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, alang arod, kastapay. Agrubot kami ni Albert. O sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo matan kini bakit mo? Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo. Idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw nga imasidag ah. Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kini hanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan, Kayat na asawan. Awagam lang nga itinagan na. wan. Apay ngay. Awagam kumamat iti honey. Amumat asaan ko nga ayatan. Kasano nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Ala, aglubatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka agumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela idirabi. Anya tinaitagtagainap mo, may papankan ko na. Nakakaasi kampay iti asawa ni Albert. Kanayon kanungag sangsangit. Ay, saan mo't siguro akasta ko rason. Perla, madanagan akpaykit din. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abaybayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho. Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi. Ay naku rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina. Tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agungat ti amo ta a babae. Itulod ka ni Jebalayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumred. Bukas ta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalata naging gay balayo. Saktulatan ti agmaneho nga agawid. Angam, Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talatan ni balayo. Nangagmo ka di? Ken naawatam timbagak na nalolit? Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksan. Madaksan ka man. Kat dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga ro din jitangdan ko ako nam nga itid mo. Idi kalman pa'y laang or urayag. Ngam di mo matla ito doon. Makauray ka. Amok ngamin ti ugalim, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itid. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit ka matan na nalolit. Sige. Aramidam tamadaksan ka. Oray man. Saan lang mo't asyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, amam. Nang runa, tasika ti mastermind. Anya? Talaga anatangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagak laong mo't ati pudnaw. Malaki din. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Ano saan? Ay, talagang agipulo nga. Oh, adto yan kitangdan mo. Adda amin iti dayto asupot. Na Ha? Intupak mo iti lamisan. Ay, ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot anatangsit kan. Ay, ti kunayo kit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumardeng kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik day ta akwarta. Padasan nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko, sintonado. Maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am, no kaskasanaw. Ay, saan to pulos nga agsinto na daw? Nang runa, nugamdan yu atakawan ti intangdan yu kanyak akwarta. Anya? Bainte uno, 22. Nay, nagaduday ti akwarta. Kasladyak mo't ammo abilangan. Idulin ko lataray ti akwarta. Jak gargarawan. Jak gastusan. Ebidensya da ito kontra kan ni Ma'am Sheila no bilang laang. Sa bagay, awan matkit di at ipagdanaga.
Ngamin, nasaya at ti kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo taman ng perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya aday. Wen nga rod. Adamanin na yun ti urnong ko na. Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Diyay lakatukad ti kasapulan dat ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kasta di bang magam kanya. Ay wen palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kasta ti aramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaeng. Ngam siyak, addaak dito nga agrigrigat. Doon ti pagantanala makabsat mo saan ka di? Wen, ngam jay lakatukad ti kasapulan dat ititid ko. Kat ada kadakwadan no agtipid daw no saan. Sa bagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kan ti inamlaeng ti agnumar iti kwartam. Ngam anyangay ti ammom, no adamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga ammo ti agbayad. Iso a kontrolam latat ipawit mo, iti kasta, numapanda umutang kaninanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga tidagduma. Tapno sigurado asaan ama sayang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, siningir ni Nana Lolit ti tanggan na iti impaaramid kenkwana ni Sheila. Kat aramatan nanto kas ebidensya, no bilang ta iso ti mapabasol iti panagpukaw ti ubing. Iti sabali abangir, binagbagaan ni Perla ni Corazon, adi na ipaw iti amin amat gadan na. Taamangan no masayang laeng. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pudno ati anak kan ti inamlaang ti agnumar iti kwartam pren. Ngam anyangay ti ammom. No adamot mananggun daway. Kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga amo ti agbayad? Iso a kontrolam latta ti ipawit mo. Iti kasta, no mapanda umutang kaninanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga tidaduma. Tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga akas ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnumar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di da mo tagbayan. Husto ka. Ada na sa unina ng kanya kiti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanon tan dito'y balay ni Albert. Kasano? Bumabatan, taing tapay kape. O sige, sa bagay, kaya't ko ti aginan nabiit, sakbay nga gawid ang. Alang rod, umay kan, bumabatan. Bali may katlon adaras da ito nga imayak dito ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pay. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta mairana apapanam. Kasta ka di? Ala, bumabatan Albert. Intag ka pe. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwa na. No kasta, ada ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwa na. Kasla isuday jay taybos na. Ni Albert? Win ma'am. Sige ma'am, tasabtak edad di tarwar. Sige,
Kat isaganaam ida iti merienda. Wen, ma'am. Sige, sir. Agtugaw kayo biig. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, Nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige, sir. Adalinutok a merienda. Patsyak ka magustuhan niyo. Sige tainak nang isagana. Danny? Amanda, At damat gaya man anak yo. Wan, Sir Albert. Adan anak mi ka ni Danny. Amanda. Anya ti... Sige, mabit lang Tainak ipaida ni baby Jessiled. Amangan nga min numalukag. Sige, panawan kayo, pay. At dagaya man anak yo. Kunak no awan. Saan mi nga anak ti uban ni Amanda, Albert? Diyak am mo no sino ti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Ha? Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumatan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan na kayat ni Amanda amadaan kami iti anak. Nga maging gayta, saan kami pa'y anaparaburan? At dantulat ta. Kasta tinapasamak, Danny. Iso, sige. Inawat kong ti ubing. Kaasimat. Kastagayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anya matan? Maiturad na maisinakan kwa na ti anak na. Kasta talaga. Taanya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanatnat aliniputan na ti asawa na. Adda ngamin iji abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Tanga inawat mo day tanga ubing. Makaamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay na day ta. Panagkunak kat awan. Kan may saan kumat aparita ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na. Silulukat tiri daw tayo para kan kuana. Sige, sikat ti makaam mo. Basta tinapatag, ay wanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Ala nga rod, awanan makunak iti dayta. Ay wanam latang nga rod dayta nga ubing. Laglagi pang timbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason. Iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wen, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert. Taitay pa'y ngagbusbusina. Wen, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta. Kasla saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Kwa, sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya, Dayta tipod no, Albert. sana pud no dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso ka no ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon. Gaputa anak na ti ubing. Kan may nasaysaya at no dumakkel kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert. Nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabaling ko. Tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputahin surot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam, Sumardeng kan. di mo kaya't amang ti panang lipot mo kanya. Awan ti nasayata pagturungan dayto asalitaan. Sige. Inna kon iti salit ko. Laglagi pong tinagsalitaan ta, Nana Lolit. Wen, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, ingka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainan na ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Wen, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Wen, ma'am.
Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam to nga rod tilamisan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kayat ko bang luak asumango kan ko na. Sige, ma'am. Di uray man ibok-bok mo tibang banglo di tabagem. Tadi nakamot kayat akaida ni Sir Albert. Agraraman. Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wan, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimbrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwar ti gate. Aniya, Siyak a mismo tinangyawat iti ubing, senyor. kasta ka di. Ngam na kuna kanyak ni Corazon. Nga iti may nga aldaw. Kat awagan na ni Sir Albert. Ta ipakita na dagiti singin. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Mabutengak? Iti anya, senyor. Nga mga no dakas kit di mat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng ka ni Sheila. Ha? Ay, saan, senyor? Saan nga agul-ulbawd? Basta orayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singin. Day talaeng, tadi na imbaga no kaanaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit. Itaman pa'y nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputa inalan ni Corazon ti anak ni. Anya? Impanaw na ti anak ni. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta. Nasakit tinakam ko. Natural Sa pulang, takasaritan. At damat karbangam iti anak yo. Jak amo no anya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadan na. Nalabit ang nakapagpanunuten. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamet no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay tinakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan na kan nga imbibi ang kadagiti anak yo? Mala, sapay ko ma, tagkikita kayong tumatlaang. Sabay ko matakasta. Ala, uminom ta, Dani. Danggayan nak nga uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manun alawas nga awan gaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na kuman ni Corazon, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakin kuha na nga itid na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kuntaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tay ti panunot mo. At danasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abiddot ti panagkalay sami. No kumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti pamaysam. Aday tayo, nakaturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kan kuana. Natural, ubing dayta, Dani. Ken, kayat ko asyak a mismo ti mangaywan kan kuana. Kat, sa dinuit ti ayan ti inana. Saan nan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tangawbing. Kat sikat ti mapabasol. Nasaok dayta kan kuana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano a talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na itaginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Oo, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawa? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubi? Wan, ma'am. Bayam laang agumatang ak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am.
Si kanto ti mabangunan na nga ina. Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Mama, ada nga mindwa pa'y nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya mi. No kasta? Amo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga amo, ma'am? Tadak mat diti syudad. Kad sana ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaamo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Sigurado ka di? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kaya't mo ti maadaan iti anak. Saan ka di? Adto ya. Si dada anak amang ipaikan ka iti anak. Iso adito yak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Oh, Inturon nak. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y salit ko. Saan ka nga ay ayatan? Aging ga ka dita. Kat dinaklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilad. Albert, kasapulan ka. Rumwar kan dito'y salit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon na tati puso kan panunot mo. Rumwar kan dito'y salit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursuro nak nga ayatan, Albert? Lading itak. Ngam iti ka ano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papanandang ta. Saan ka diyan nagpakada-kada kayaw? Saan, Mat? Kasla agong ungot ngamin iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Aniya. Wan, senyor. Imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di maawatan ti kayat ko asawon, senyor. Ay, pilya ka, Matlolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipudnumot, senyor. Kanayon ang nakasyorpan ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwan, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpalt. Saan to nga tama urnos ti relasyon da Albert kan Sheila nga agasawa. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, sinarungkara ni Nana Lolit ni Maria Angela iti sidong ni Amanda. Nakisarita latta daytoy, asarungkaran na latta kumati ubing. Imanugot mat ni Amanda, tamaawatan na daytoy. Iti may sa arabii, kayat ni Sheila ti maturog iti silid ni Albert. Ngam pinabainan ni Albert daytoy. Nasair nga rod ni Sheila. Nakapungtot, iso nga uray rabiin, katrimwar iti balayda. Nasiputan mat daytoy ni Nana Lolit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas at napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wan, senyor. Imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Abangan no pinaay ni Sir Iso ama ditirik na na. Iso aday jay. Agong unget arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di maawatan ti kayat ko asawan, senyor. Ay, pilya ka, Matlolit. Awan lati di mo maibagbaga. Pudno, but senyor. Kanayaw na nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray.
Ngam saan mo't apampansinan ni Sir Albert? Mala, ingkan maturog. Aginanakan tane, rabiin. Wad, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila intun sumangpaut. No sa dino nga ta tinapanan na, katrabrabeen. Uy, ito na pa iti anak. Kaya't kupay tagparta. Waiter! Yes, ma'am. Ito na pa iti anak ko na. Darasan! Yes, ma'am. Corazon! Nagagaw kay nasawa! Balsan ka! Dinagmayan ti asawa! Napukan ka! Albert, agsapan, ngam saan pa asimbang pat ni Sheila? Itala ka di amadlaw yun ay papa. Kanayon nakasta ti aramid na. Saan pa yun nga agawid no daduma? Apay no bagbagaam, nga agbalbaliwan, kat urnusan nyo ti relasyon yung agasawa. Saan ko maisuro ti bagik ang mga yatkan ko na papa? Ay, nuamukla ko maakastoy ti mapasamak. Saan ko kumaidin nga intulok ngayong kalaysam ni Sheila. Dakal ngamin ti utang ko na yung baga na kami ti amana. Gapo ta iso idi tinangispal kanyak, idi na disgrasya kami ti lugan. Impan na kiti ospital. Ijay mata na ng rugi ti panagpagayam mi. Baknang da. Adayo amas baknang da ngam da tayo. Papa, Asawa mo ni Sheila, kat sursurwam nga ipateg. jak kayat asursuruan nga ayatan ti kaskan ko na a babae. Sipod nagkalaysa kami. Awan sa baling ay naramid na, no di ti aglang ay. Ad-adan adyak kayat asursuruan nga ayatan. Gapotawan respeto na iti pagtangan tayo. Yawid na ti lalaki na dito'y balay, no kastang ad-datan iti trabaho. Anya, Agtukyat ti riknak, no kastang agkanak ni Sheila, papa. Iso ano mabalin? Pumanaw ko man dito'y balay. Agawidan itinaganakken ko na. Manumatan amulan tinapalabas. Sipod siyak ti mga aywan ka ni Angela. Asidag tirik na kan kwa na. Nakaturog manen. Kasta ka dilat ta day tanga ubing? Nakaturog a kanayon? Gagangay iti ubing Kat no iti rabii, nakariing mat. Kanayon ka amapuyat. Nga uray siyak, mairaman mo't tan amapuyat. Tasyak pa yan, ti pagtimplaam iti gatas na. Gagangay Tamay sa ka nga rodan nga ama. Di kan agreklamo. Kan ipatagtaday ta nga ubing. Ngamin, kasimat. Data ti makatulong kan kwa na. Kanayon ka di asarong karan ti inana? Uwan, saan nga agliway? Kasla pinagbalin na kan at tagaw-awir ti anak na. Adda ita dito syudad ni Nana Mercedes. Ngam adda trabaho na. Di na maiwanan ti ubing. Nang runa, tapi manaw lakat nga rod tay sigod nga agaw-awir. Masapol mat nga agtrabaho. Tapno adda ipawit na iti pamilya na. Kunamat nga adda nila kay na iji abroad. Agtrabaho lata kano, nga uray adda nila kay na iji abroad. Takayat na ti makaurnong iti bukod na aling Naglakalakan kwa na nga impadawat na ti anak na. Saan, Dani? Iso nga rod akanayon nalata asarong karan ni baby. Namin, kailiw namat. Katawan sa bali ang makatulong kan kwa na, no di data. Sana bali, tawan mo't anak ta. Iso nga awan parikot iti dayta. Nasaya at kay tipada matao. Ala, sapay kuma, tamasupapakan ti kinasayaat mo. Ket paraburan na ta ti Diyos iti anak. Albert, saan na nagaw-awid ni Sheila? Imawag kanyak ti inana. Adda kano ijay balayda ni Sheila. Kastagayam, saan mo ka di asurutan? Saan, papa? Jak kailalaan ni Sheila. Dakes ti ugali na. Asawam lataday jay. Manon atawan nga agasawa kami. Ngam awan makitak apakaay aywak ken kwa na. Makunamday ta, gaputad na sa baling ay ayatem. Ni Corazon. Wen, papa.
Iso ti ay ayatek. Iso ti kayat ko ngagbalin nga asawa. Ngam sayang. Naladaw ti panagsabat ti dalan mi. Iho, Baybayan nyo latan ni Sheila. Tagnad ije balayda. Nasaysayat no kasta. Tapno ijay nan ayawid ti lalaki na. Saan adito'y balay? Nanaluli, imayak ta kayat ka abalaagan. Ma'am, Jak kayat nga agipulong ka kin ni Albert, may papan iti anak na. Laglagi pang mati pang takin ka. Maiturod ko nga aramidan, kat sa anak nga agang angaw. wen ma'am, di ka agdanag. Ta saan konto nga ibagakan ni Sir Albert? Nga awanen di anak na, kinanti ti Gray. Kinan titigre. Kawan, kasya laang ti panang ibalikas ko. Ay ngam, awanen ma'am. Nayano doon, ijidak ko lakarayan. Nasaya at launay. Ewan ma'am, siya ka mismo tinangyanawd. Kat siguradaw, nakadano nun iti kaadalman apas iti karayan. Adan iti lubong dagiti buaya. Ya, pakaragsakam ka di atalaga ti panakapukaw ti ubeng, ma'am. Launay, nanalolit. Launay. Ah, O ana, mapanak pa iti silad ko. Taad alaak nga importante. Sakbay arumwar. agnaad ka ka din atalaga iji balayaw, ma'am. Di kandang mag-adamag. Awan bibiyang mo. Perla, naragsakak. Gaputan nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kat ko na naapimig sa kanon ti bagina. Uy, nasayaat no kasta friend. Anya nga min tirikrik naan na. Agkakapsot nga min idi. Sakit tanda pa'y asmana. Agtrabaho ka mat iti iti opisina ni Albert. Ngam apay ngay, adi mo impaagas. Ilimlimad ni nanang ti marikrik nana. Di na kayat nga gastusak para kenkwana. Urlungat ka no para iti masakbayak. Ay, anyan? Ngam, dakkel ti tulong ni Albert. Taga po iti kwarta nga inted na. Kanayon ang ti panagpa-check up ni nanang. Nga aging gaita. Ay, nasayaat nga rod ano pimiksan. Tapno napigsa ama ngaywan iti anak mo. Perla, apay ajak malipatan ni Albert. Kailiw kon amakita. Ay, sus. Anya nga tano awagam. Kat, pakumusta am ti anak yo. Ha? Alahan gayam. Pakumusta am laang ti anak yo. Saan mo siguro ang nalipatan ti numero ti telepono iti opisina da? Oh, ijay ati pang kontakam kan kwa na. Agam akak, Perla. Amangan no maamuan ti asawa na. Kat pagikaruan na ti anak ko. No kasta? Agan anus ka nga rod Ano sam ti ili mo kan ni Albert? Albert, imayak iti opisina yung takayat ka tulungan iti trabaho. Diyak kasapulan ti tulong mo. Albert, talaga ka ti adinak maayat. Naibagak day ta idi paylay. Saan amo ba yan? Among kadino apay nga agrebrebel de tirik na. Gapukin ka. Di kag pabasol iti sabali. Gapo iti madi nga aramid mo. Gapot ang uray anya ti aramidak. Dinak maayat. Anya ti inaramid mo anak ay aywak. Ti ka di manggargari kanya. Albert, Saan nga umdas ti kinaseksim. Tapno maayat ka. Sipod pa'y. Di ka kayat agarawan. Gapulaang iti day ta arason. taas sino ti ayat. Dayjay ako rason. Sumarden kan. Awan serbi day to'y asalitaan. Nukas ta nga ron. Agsinatan. Ngambalsan ka, Albert. Laglagi pumday ta. Naimbang ta nakita ka dito ruwar ti opisina, Danny. Sheila? Sheila, kun kunamlatan kanya. Mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunag akong dito opisina. Bastos. Apay ako na mabastosak, Ma'am Sheila. Kasarsarita ka pa ilaang. Ngam panawan na kon. Anya ka diti ibagam, Ma'am. Bueno, umay ka. Sumurot ka kanya. Dito iti kayat ko apapananta. Tanaul-ulingan. Anya ka diti ibagam, Ma'am.
Amom ka di ti ayan ni Corazon? Jak amo, ma'am. Ikan kay ti dakkel agatan. Nulakit ta maisurum kanyak ti ayan na. Imadayo ni Corazon, ma'am. Gaputan na amiris na abiddo ti relasyon da ni Albert. Kayat ko makita ni Corazon. Ibagam kanyak ti ayan na. Kat ikan ka iti dakkel agatan. Jak amo, ma'am. Pasensyakan. Ngam awan maisungbat ko kan ka, maipapan kan kwa na. Talaga ka di nga inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, ma'am. Taisulaan ti makasungbat iti dayta. Awan ka di ti masaom kanyak. May papan kadakwada ni Albert. Talaga ka di nga agin inayat da? Awan amok iti dayta, ma'am. Ni Albert ti pagdamagam. Saan asya? Kasta timbagak iti asawam, Albert. Iswaday jay, nakaungot kanyak. Agin di ka no. Gaputadyak kaya ti umawat iti dakkel agatad. Idinto, tamamirmira utak lang arudan. No apay nga minasimurot kapay laken ko na. Kaya't ko laam-amuan no anya ti kunana pagsaritaan mi. Tagayam, ikanak kano iti dakkel agatad. Basta ibagak kan kuana no sadino ti ayan ni Corazon. Katulungak kano amang sapul kan kuana. Tanya ti plano na. Di nan imbaga. Nagdamdamag kanyak no ay ayatam ni Corazon. Kat imbagak, asikat ti pagdamagan na iti dayta. Gaputadyak ammo ti sungbat na. Iso aday jay, nakapungtot kanyak. No maminsan, saan ka na sumurot kan ko na? Una, ngamin, sikat ti kanunungak, saan nga iso? Nasaya at da ka man Nana Mercedes. Napan nga minakitsenda ni Nana Milay. Iso nga awan agluto. Bantayam ni baby, tasyak ti agluto. Ado ti makandita at tinapay. Ngam, inapoy ti kayat ko. Ay, siya kung ti agluto, ma'am. Taimas ti lutok. Sika? Saan ka di aron bang lang abantayam ni baby? Takailiw mo? Kailiw ko, ma'am. Ngam amok, anabannog ka, anangaw-awir kan ko, ana. Saan abalit na nakaturog? Iso asya kung ti agluto. Di kagdanag, ma'am. Naimas ti lutok. No kasta, mapankalatan di ta kusina. Kat makaamukan, noan niya ti lutom asidaan, Nana. Ne, adaw mauawag iti cellphone ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyaman akta sinong batang ti video call ko. Corazon, kumusta kan? Nasa yatak lata. Sika, kumusta kan? Ganti anak na, kumusta amatan? Anya? Anak ta? Saan ka di nga imay mo sinukon? Kat inya dayong kanyak? Naku na ni Sheila, ang nagpakpakaasi ka kano. Iso nga inted dati ubingkan ka. Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Kasano ko mapasamak tigas na? Anya? Albert, kayat mo ka di asawin nga awan ti anak tayo ti sidong mo. Corazon. Ayan ti anak ko, Albert. Ti ko na danana lolit kan Sheila. Si ka mismo tinapan ije balay, anang sukon iti anak ta. Manon abulan tinapalabas. Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Albert, ti anak ta. Sa dino ti ayan na. Amang ano at dadakas na napasamak kin ko, ana. Mamati ak nga awan dakes ana pasamaken ko na. Ala, agkalma ka. Takasaritak danana lolit kan Sheila. Bidot na talaga ti pag-agdang ko. Rumba nga saan ko nga imbati ka ni Albert ti anak ko. Unamot ngamin, amas naranyag ti masakbayan na, no dumakkel iti amana. Perla. At sapay ko tawan dakas na napasamak iti anak mo. Nangipananda Sheila kan ti katulong iti anak ko. Anya ti naramid da kan ko, ana. Imposible mo't a pinagaramidan da iti dakas. Madanaga na ka talaga. Anya ti napasamak iti anak ko. Agkalma ka, Corazon. Mamati ak nga awan dakas a napasamak iti anak mo. Urayam ti awagan ka ni Albert. Barang nasarakan nan ti anak yo. Waiter! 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 Ito na pa iti anak. Daras
nyo. Alam mo, sakit yara. Senyor, ay dako sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Anya dayta. Anya da ka sa damag. Ni Ma'am Sheila. Ada ija ospital ta na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Na-disgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila, senyor. Makalasat nga ta ni Sheila, itipan nakadisgrasya na. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy teserya tayo itaalawas anapauluan. Na ikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, agsangsangit ni Corazon. Gapu iti naamuan na amanun abulan tinapalabas ngawan ti anak na iti sidong ni Albert. Iti panagawid mat ni Albert. Tapno kasarita na ni Nana Lolit. Adda imawag kan kuana. Kat impakaam muna nga adda iti ospital ni Sheila. Inawagan mat ni Albert ni Nana Lolit. Kat impakaam muna tinapasama kan ni Sheila. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Na ikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Senyor, dako sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Oh, anya dayta. Anya da ka sa damag. Ni Ma'am Sheila, ada ija ospital. Na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Na-disgrasya ni Sheila? Huwag, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila. Apay ana disgrasya. Anya tinaramid na. Jakam mo, mapanak ka no ita ija ospital, senyor. Kasta ti kuna ni Sir Albert. O sige, mapantaadwa. Inawagak mo tanti ina ni Sheila, papa. Agturungan dito ospital. Unay nga minen, tanabarte ka nag-drive. Kastati ko na dagiti nang yagkan ko na dito ospital, papa. Ken na ko na ti doktor. A dead on arrival. Ano yan? Albert, abalayan, kumusta ti anak ko? Apay amorge ti mbagada pagdiretso Iso dayta ni Sheila. Nabungan iti puraw nga ulas. Saan? Saan nga iso dayta? Saan nga iso? Ay, ikatak ti abong na. Sheila, iha! Sheila! Nabanod tinangilugan anda iti bangkay ni Ma'am Sheila, sir. Nanalolit. Sungbatan nak iti saludsudaken ka. Kat tipod no ti bagam. Ha, sir, anya ti saludsudam. Ayan ni Maria Angela. Ha, Amok asan ka dakas sa tao, nanalolit. Iso ang mamatiak ngawan dakas anapasamak iti anak ko. awan pagdanagam, sir. Nasaya at ti kasasaad ni Baby Angela. Maay ayuhanan anaimbag. No kasta, sa dino ti ayan na. Sige, sir. Kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Mapanta iti ayan ni Baby Angela. Sigurado ka kadingawan dakas anapasamak ken kuana. Wan, sir. Katno kanayon ko asarungkaran. Ngam ilimlimod ko kan ni Ma'am Sheila. Diyak kayat ang maamuan na asarungkarak ti ubeng. Kasigurado adakas ti aramidon na kanyak. Anya ti kayat mo asawan. Tinangdanan nak ni Ma'am Sheila amang pukaw iti ubeng, sir. Tadi na kayat. Nga da pa kalaglagi pam kan ni Corazon, sir. Katno diyak agtungpal iti kayat na. Amangan no iso amis mo ti aggunay. Kat dakas ti mapasamak iti ubeng. Anya. Ada nasarakak anasaya at ipanagpuspuso na. Kat imbatik ti ubeng kadakwada. Kat ipagyabanak, imanugot da akanayon ko asarungkaran ti ubeng. Imbaga kadakwada nga anak ko ti ubeng, sir. Kasta ka di.
Anyan ang nagdakas ti panagpuspuso ni Sheila. Agraman ubing, iraman na iti kinadakas na. Siningin ko ati swildok, sir. Tadanda ni Dina itad. Ha, ti ko na, si Reban nak. Ha? Saan na mabalin Dakkel agat at tinted na, sir. Ngam isumot lang tigas gastos ka para kan ni Baby Angela. Nga oray amok nga damot mabalin tay nang ibatsak iti ubeng. Agyaman akan ka, Nana Lolit. Inya dayong ti anak ko iti mabalin apak paggadan na. Un, sir. Di kagdanag. Kalpasan ti tabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Kuyugan ka amapan ija ayan ni Baby Angela. Corazon, Kasano, Albert? Kumusta ti anak ko? Ada ka didakas ana pasamakin ko, ana. awan, agkalma ka lang. Awan dakas ang napasamakin ko na. Sa dino nga ron ti ayan ti anak ko. Natalgad ti kasasad na. Awan ti rumbang apagdanagam kan ko na. Kayat ko amaamuan. No apay anag parang asyak tinangitalaw iti anak ko. Aramid ni Sheila daytoy. Ngamkas iti nakon-nakon. Natalgad ti anak ta. Kat awan ti rumbang apagdanagam. Agi amanak no kasta. Kat sika, kumusta ka mat ita abroad? Nasayat mat. Kanayon ka kumangagan anad. Kat kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Sheila. As si kaswak ti panagawid mo. Anya, bangkay ni Sheila. Di ka di asawam tinakdakamata. Juan, madama ita ti pan nakalamay na. Pimusay ta na disgrasya. Nabartag ka no nagmaneho. Kasta ka di. Makipagladingit at Albert. Kalpasan ti tabon. Kaya't ko ngagsublikan dito Pilipinas. Tas si ka mismo ti mga iwan kadagiti ubing. Sige. Asik kasumpay ti panakay tabon ti asawam, Albert. Pagsaritan tanto day iti sa bali agundaway. Kat manan, makipagladingit Agyamanak, Corazon. Nasayaat nga rod no awan da ko sa napasamak iti anak mo. Ay, kunak ngamin kan ka, di ka unay agdamat. Sangit ka, sangit. Kita man talangam ita. Kalata kimutong ka. Nasayat ka no ti kasasad ti anak ko, Perla. Ngam amom. Ada may sapay anamuak. Anya day ta? Pimusay ti asawa ni Albert. Ha? Ala, apay ngay. Nabartag ka no nagmaneho. Ay, sus. Day ta, tirigat na. Ay, una yan. Apay ngamin nga agmaneho. Kat amuna anabartag. Albert, amok adi mo inayat ni Sheila. Kat day ti pagsaksakitan tinakam na. Pakawan hendak. Tasaan ko anasursuro nga inayat ni Sheila. Nupay kasta. Sana may parbang tinaramid na. Amapan nagbartak sa nagmaneho. Ngam kasta ti sigod nga ramid na. Kanayon na bagbagaan ni Papa. Ngam sana dumnag. Awanan ti anak ko. Ti kakaisuna nga anak ko. Pabasulen dak kadi iti ipupusay na, Mama. Saan, Albert? Tamok ti ugali na. Awan pa nagbaliw na. Kanaamak pa'y alipliputan na ka. Amok dayta. Namin anon adaras nga inaramid na dayta. Ket dayta pa'y timaysa, adyak pangayatan ken kuana. Nupay kasta. Jakmet kalikaguman akastoy tinapasamak ken kuana. Albert, Awan sa balya pabasulan ni Sheila, itinapasamak ken kuana. No di iso matlaeng. Una yun tinapasama kiti asawa ni Sir Albert. Inak ita makilamay. Umay ka kadi. Sige. Nilaangan na namilay ti makaamo ka ni Angela. Sigurado ka sumurot ka kanyak? Wen kababain mat ka ni Sir Albert. Lodyak man laag takita iti panakalamay ti asawa na. Alang rod, agpalaskan. Tamapantan. Saan ka makaturog, Perla? Apay, anya ti pampanunutam. Ni ka di Albert. Tamay sa itan abalong. Saan Di kagsaway ti kasta, Perla. Kaslakit din pakaragsakak ti pan nakabalo ni Albert. Iti kasta nga ibagbagam. Kat anya nga ro ti pampanunutam.
Kuna na ngamin nga si kasuan na ti panagawid ko. Kalpasan na may tabon ti bangkay ti asawa na. Tanasay-sayaat ka no siya ka mismo ti mga iwan kadag iti anak mi. Katuan mo't, nasaya at no kasta. Alam, sikat ti mangudang iti dayta. Sayang mo't no agsupliak iti Pilipinas. Kakaysuna nagsayat dagiti amo ta dito eh. Ala, panunutam ana imbag korason. Ha, Ma'am Amanda? Ada ka dito'y lamayan? Kapinanom ni Ma'am Sheila. Asawa ti boss nila kay ko. Ha? Oh, aperas lamas na o kalaunay na na Mercedes. Kaya't mo asawan? Boss nila kay mo ni Sir Albert? Saan laang abos? No di kat aggayem da. Ay, kasta gayam. Ay, anyan apan nakairanranana? Anya ti kaya tiyo asawan? Kwa ngamin, Ma'am Amanda. Boss ko ni Sir Albert. No kasta, isugayam ti kunam abos mo. Adi mo mapanawan, gaputa na simpet da. Wen, ma'am, boss ko ni Sir Albert. Abalayan, maudin da ito'y arabi iyapan nakalamay ti bangkay ni Sheila. Mahitabo na ninton bigat. Wan, abalayan. Awan mabalin ko, no nagpatinggala dito itibiyag na. Ngamno kumata saan ang nagpartak ang nagmaneho. Saan kumana pasamak ti kastoy. Anya nga rod, di tay maibaga no kasano ti pupusay ti tunggal maysa. Kat nalabi ta kastoy ti wagas ti pupusay na. Di tay amo dagiti pagteng iti biyag tayo. Sayang, abalayan. No kumata na saya at nga asawan ni Sheila. Naragsak na kuma kini Albert. Kasta mo tinamnamak idi gambidot gayam. Gaputa sa antaan naragsak. Ala, anyang arod. Saanan ang maisubli tinapalabas. Nalpasan ti tabon, iho. Wen papa. Adda na sa kanyak ni Lolit may papaniti anak mo. Wen papa. Agpakuyugaken ko na ita. Amapan ijay ayan ti anak ko. Panagkunak, awan tinagbali na pari ko ti anak mo. Ngamin, nasaya ta tao tinang ibatsan na. Wen papa. Ket pagyamanak unay dayta. Ala, agrubwat ka nga roden. Tay-tay pa'y ang nakarubwat ni Lolit. Daytoy abalay tinang ibatsyam iti anak ko. Wan, sir. Kaya't mo asawen. Dadani kan Amanda ti mga aywan iti anak ko. Ay, jak ni namnama akasta, sir. Namwak la di lamay agayim mo gayam ti asawa ni Ma'am Amanda. Nga ben, nakitak ni Ma'am Amanda, idiin may da nakilamay. No kasta. Ti ubing nga ubba idi ni Amanda ang nakitak. Kat iso ni Angela. Di mo na irupaan ti ubing, sir. Saan? Insarak aminan ni Amanda iti seleda. Iso ajak nakita ti rupa ti ubing nga ubana. Ay, anyan apa nakairanranada, sir. Ngam, nasingpot ni Ma'am Amanda. Awan makunakken ko ana. Dayta ti pudno ana pasamak, Ma'am Amanda. Saan ko apudno nga anak ni Baby Angela? Anya? Gapo iti kinadakas ni Sheila. Iso akas to iti napasamak. Ken, Lolit ti pudno anagan ko, ma'am. Saan ang Mercedes? Diyak matukod na panunutan. Adakas gayam ti panunot ti asawam, Sir Albert. Pudnot ako nam. Naimbaglaan yan. Tanasaya at atao ni Nana Lolit. Kan masirib. Kat amo na tinararamid na. Kan naimbag. Tas sikatin ang ibatsan na iti ubing. Gaputan na saya at kayo at tao. Wen, inaiwanan mi anaimbag ti anak mo, Sir Albert. Agraman ni Danny, kat kanayon ang mapuyat. Gaputa iso ti agtimpla iti gatas ni baby. Agyaman ak unay kada kayo. Kasano? Iisubliyo ti ubing iti balayo? Saan nga taan nasaysayaat no agyan pala ang dito'y balay? Amanda. Sana bale, awan pagdanagam, Sir Albert. Saan ang mabaybayan ni Baby Angela?
Umay mo sukunan ti ubing. Iti sa bali agundaway. Ngam saan kumapay nga ita. Ay, Jack ni Namnama, nga anak mo gayam ni Baby Angela, Albert. Amom ka di, nga oray siya, ket kanayon na mapuyatan. Wen, nasao kanyak ni Amanda dayta. Impatag ni Amanda ti anak mo, Albert. Kat idinaamuan ng anak mo, medyo nagliday. Ngamin, sigurado ang maisinakan ko na ti ubing. Pagyamanak ta impatagyo ti anak ko. Agsangsangit idirabiin ni Amanda. Ngamin, mayadayon kan kuanan ni Baby Angela. Saan amaya dayo kan kuha na ti anak ko? Gaputan na wayalat ta nga umay ije balay. No adanton ijay ni Baby Angela. Ket no ita, patgak tikid daw na. Asaan pay lang nga ita ti panangalak iti anak ko. Nang runa pay kano, tamano lang nga aldaw tinapalabas, api musay ni Sheila. Wen, narigatan, Albert. Ang mga nualalyaan na. Anya? Basta, agtungpal kalatta iti asawak. Sana bali? Tasan ang mabaybayan ti anak mo. Nga anak ni Muten. Tada kami itan ti agpuy-puyat. Ngamin, nurabi aldaw para kan kuana. Ngamno iti aldaw, rabi para kan kuana. Gaputan nakaturog latan no iti aldaw. Kasta ka di? Ala, agmulta ka. Pakanenak, ita lunch break. Ariglado. Day talagayam. Sige, Albert. Kastapay nga, Rod. Katagyaman na kiti pa nag-video call mo. Ikisnak tulatan ka ni Baby Angela. Bye. Uy, nakaisom. Ah? Gaputawan dakas pasamak ka ni Maria Angela. Kat mismo pa'y gayam ati asawa ni Danny ti mga aywan. Amamom day ta, Dani? Wen, katrabahwak iti opisina. Kan gayam ni Albert. Ay, kastagayam. Kat, anya nga iti imbagam kan kwa na. Agawid ka kadiitan, iti Pilipinas? Saan pa? Total, basit lang nga na panawan. Malpasan ti kontratak dito eh. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti panawan? Wan, husto ka. Kan, jak pa'y kaya't ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga min no adamay baga dagiti tattao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko aplano ti makisinnublian ken kwa na? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao kanyak. Anya nga iti ammom. No da kayo tinaikari, iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, oray anya ti mapaspasamak. Agsabat lata ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Nga mamati ak, da kayo tinaikari ka ni Albert, iti tunggal maysa. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Kat ita, denggan ti paggibusan ti seryetayo ita alawas na pauluan. Naikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Diyak kaya't pa'y ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga minno adamay baga dagiti tao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko aplano ti makisinnublian ken kuana? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao. Anya nga iti ammom, no da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, oray anya ti mapaspasamak. Agsabat latta ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo ka ni Albert tinaikari iti tunggal maysa.
Pudno nga ay ayatag pailaang ni Albert, aging gaita. Saan kon akali kaguman ti panagsinublian mi? Apay ngay? Kapot na makonsensya ak. Kasla inagaw ko ni Albert iti asawa na. Ay ngam, kasano napilitan na ka? Saanan, Perla? Saan kon akali kaguman ti panagsinublian mi ka ni Albert? Maayayatanak at talaga ka ni Baby Angela. Kuma, pudno nga anak ko. Kita man nga agpaiso ti pasama kanya. Saan taanam namaan, nga anak gayam da Albert kan korason ni Baby Angela. Inturong ti apo adata ti mangaywan iti ubing. Iti kasta, awan dakas ang mapasamak kan kuana. Kasta una panagyaman ni Albert. Ngam, malagip ko ni Nana Lolit. Anak na kano ni Baby Angela? Sa bagay, uray kas dyan ni Nana Lolit, tanapintas mat. Kansan na madlaw abakat? Siguro, agtawon la dayjay iti 42. 46 kano, kunana. Ket kasanon, numayadayo kadata ti ubing. Anya ti aramidam. Ha? Dani, Ay na, honey. Saan ka ngagsangit? Maragsakan ka kitdi. Tanatulungan ni Baby Angela. uwan. Kasta ti pampanunutan, kani. Day tala ang tamalidayana. Numayadayo kanyak ti ubing. Awan mabalinta. Kiddawan talangan iti Diyos. Asapay la kuma. Tamaadaan tantumat iti anak. Ma'am Amanda, nakalidliday ka manan. Nana Milay, Nay, nakaturog gaya mo ni Baby Angela. Kasanumat ngamen kat dinigos mo. Iso aday ta, naimas titurog na. wan nga rod, Nana. Ay, Ma'am Amanda, aging ka kadiita kat di ka pala agsikog. Santay nga rod, Nana. Ngam, saan ka maawanan itinamnama? Di muntumot ngamin kayat nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan no asino kada kayo tilupos. Diyak kayat, Nana. Basta mang namnama ak, amaaddaan kaming tumatlaan iti anak. Ala, sapay la ko mga rod, ma'am. Nakaturong gayam da Baby Angela kan Ma'am Amanda. Kabsat Milay. Ay, wan, kabsat. Sana balay. Urayak idang agreeng. Napuyat ni ma'am anangay aywan iti ubeng. Takasadumat ngamen, nakarieng no iti rabi Kat nakaturog mat no iti aldao. Ay, anyan. Ay, kaslapod daw nga anak na ni Baby Angela. Sapay na sao kanyak ni Sir Albert. Akayat kanon ni Corazon nga alaan dati ubeng. Taipanda ijaayan ti ina ni Corazon. Inton umay alawas daytan kabsat. Ta sumangpot pa'y ti maysa at tagaaw-awer. Anya? Wan kabsat. Tapno sanda ka nung agin na dayong agsingen. Ala, no kasta ti kunada. Awan mabalain dagiti amok. No day ti umanugod. Madlaw ang nagsangsangit ka, honey. Ngamin, umaidan to nalaan ni Baby Angela. Di da pala ngamin italag kanyak ti ubing. Maawatan ni Albert tirik na, honey. Ngam, amangan ngamin no ad-adan amasair ka. No ipanaw dan tumatla ti ubing iti dinam. Honey, Narigrigat no dumakdakal ti ubing. Sa maisinakan ka, honey. Ad-adan ang nasakit. anya mo't din. Kunak no agbalin na anak ko ti ubing. Ngam saan mo't kayam? Kas itinakunakon. Saan abalay? Tanakatulong ka ni Baby Angela. Ala, di ka nagliday. Amanda, honey. Apay nga ta asaan a panunutan ni Corazon, amasaktan materik na ni Ma'am Amanda, sir. Amuna day ta. Ngamkit di. Nawaya tayo amang sarungkar iti ubing. Di uray man tunggal Sabado amapan tayo iti lugar da. Tapno sarungkaran tayo ti ubing. Sa bagay Medyo andayo ti lugar da. Ngam awan parikot iti dayta.
Wen man, sir. Mayat dayta. Tapno makaaliwaksay met ni Ma'am Amanda. Mayak, Ma'am Amanda, ta ipakaamok kada kayo. Nga umay kaminto kada Sir Albert amang sukon iti ubeng. Kadwami ni Senyor. Malidayanak man. Ngam awan mabalin ko. Nalabit a kinasaritan ni Sir Albert ti asawa, ma'am. Tagkadwada mo't iti trabaho. Nalapit akasta. Anyamot din. Naliday tirik na. Ngamin, napatagan kanyak ni Baby Angela, nana. Wala, maawatan ka, ma'am. Ngaman niya nga rod. Kasladyak itulog kamaya dayo kanyak ti ubing. Saan ka kumaagumorgora, ma'am? Ngamaan niya nga rod, kat kastamot ti kayat ni Corazon. Kat dakkel ti panagyaman ni Corazon kada kayo kan ni Sir Danay. Gapo ta impatigyo ti anak na. Idawdawat na. Amaadaan kayo kuman iti anak. Tapno makompleto ti ragsakyo nga agasawa. Nana. Ala, di ka nagliday akasta, Ma'am Amanda. Saan abale? Nawaya kayo amang sarungkar iti ubeng. Kantap no makita yuman ti kasingin na. Ala, umay kan. Ubao mo ni baby. Tarumuartan dito'y silid. Agur-ura yung Albert dita salas. Uwan, honey. Di kan agliday. Sana bale. Tas umurot tayo iti lugar da Corazon. Iti kasta. Amum tunti pang pasyaram ka ni baby Angela. Sana bale. Tamok matkit diti lugar da. Uwan, honey. Wan ko nam. Ngam di ka matagunay. Ala, ubao mo ni baby. Tarumuartan dito'y silid. Nakilugan akon dito'y vanyaw. Tapno ada kasin nublat yung amang ugbak ni baby Angela. Ay, wen, kabsat. Nasayaat mat nga ron no kasta. Ni Sir Albert, isulaang nga tinagdrive itilugan ni Papana. Kat surutan tayo latay daa. Wen, di ka agdanag. Tamok ti lugar da Corazon. Iswasan tayo amayawawan. Namin ano kami nanapan ni Jack ni Albert. Ma'am Amanda, siya kung ti mangubba di taubeng, ang mga nabannog kan. Sana, nana. Siyaklatan. Ala, bay amlatan ani Ma'am Amanda ti mangubba, kabsat lolit. Ipapas na nga ubbaan ti ubeng. Ikang kayo iti kwarta, para kadagiti masapsapol dagiti ubing, nanang. Nga madamot igam ko a kwarta baraw. Sana balin Igatang yu kadagiti kayat yu akanan. Tangruna pa'y, tada kadwayo ang mga iwan kadagiti ubing. Ala nga road baraw. Kitagyaman na. Da kayo latan ti makamu kadagiti ubing Umayak to lata sumarongkar. Uwan baraw. Taanya ngay. Kat kastoy ti kayat di Corazon nga anak ko. Asaan nga agsina dagiti ubeng. Total, umay mumutla itasar sarungkaran. Hawan nanang. Sa bagay, umadaneng ti panagawid ni Corazon baraw. Addan kadwa may amangaywan ka dagiti singin. Ilepas na ti kontrata na. Taday ta ti kayat na, nanang. Ay na, agkarupropa, dagiti singin. Di kay natagarin, nana. Ang mga numalukag da. Ay, wen ma'am. Ay na, nagpipintas da. Wan nga rod, nana. Italak-dala ko man kanyak ni Baby Angela. Tasya kon timang padakkel. Aday ta ka manen, ma'am. Inton ko, agluluhakan tumanen. Nana, Ala, hintayon di kusina. Tanakasaganan ti lamisaan. Sana bale, tada ti agawir amang kita kadagiti ubing. Ala, ma'am, mapantayon ijay kusina. Wen, Albert. Umadanin ti panagsublik dita Pilipinas. Nasayat ka, Rod. Or-orayan ka. Albert. Ala, agananad ka nga, Rod. Laglagi pa nga gur-uray kami kan ka. Sige. Sandak apakadanagan. Talasayati ka sa sad ko ditoy. Dagiti ubing, awan parikot.
takanayon ko ida sa lungkaran. Ken adda kadwa ni nanang mo ang mga ayawan kadakwada. Di ka agdanag, tasyak timangtangdan. Albert, Ala, kastapay nga rod. Umawag at tumanan iti sa bali akong damay. Tapnosan ka mataktak. Bye. bye, Albert. Adon dagiti ginatgatang ko para kadagiti ubing. Nabanglo a sabon, pulbos, kan aminan apang babae nga ubing. Ginatang ko aminan. Ala, sikat imakam mo. Okay ka di kan ka? Nga agas-gastusak ka dagiti anak ti gayam mo? Awan parikot iti dayta. Naamuan ni Albert teta ngar aramidam. Iso nga ingnato na ti suldok. Saan la dayta? Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Wano, bonus ko. Aging ga ita? Ikikan na ka iti bonus mo? Wen, ngamin. Amangan ka no amin asweldok, kat ipapaay mo kadagiti ubing. Amangan ka no awan agbati. Ala, isublim ti intad na bonus mo. Ibagam asaan adakkel ti gasgastusak para kadagiti anak na. Ma'am Amanda, sumurutak to inton agpasyar kayo iti ayan dagiti singin, ah. Inton bigat ti ipapanmi, nana. Ay no kasta, sumurutak mat nga rod, ma'am. Sana bali ta imbagak ka ni Sir Albert nga umayak. Kat, kunana, nga umuna tayo latan, ta sumarunon to. Adang amin kasarita ng importante a klientida. Wen, nana, dagasan kanton iji balay da Albert. Ay, uwan, ma'am. Uwan gayam. Umadanin di pa nagawid ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nasayaat nga rod mo kasta. Tapno maamamok mat ana imbag. Napintas a babae, ma'am. Simple. Ngam napintas akaskan ka, ma'am. Sapay ko ma, tag kinaawatan kamin to. Kat saan na nga ipaidam kanyak dagiti anak na. Saan, ma'am? Nasingpit ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Sumangpat itan ni Corazon, Amanda, honey. Mapansabtan ni Albert iji airport. Nasayaat mo to kasta. Takayat ko ang makita kan maamam mo. Medyo nabayak iji abroad ah. Wen nga rod. Nalabit anak aurnong dayjayan itinawadwad. Ay, wan ah. Kasano? Anya ti plano da ka ni Albert? Agkalaysada nga tan? Kasta ti plano ni Albert. Kat isagsaganaan na, tiing grande akalaysada. Upatan na tawon tinapalabas, Albert. Awan ka diti plano ang mga sawa manen? Urayak ni Corazon, papa. No saan tumutlangan ni Corazon ti maasawak. Uray sana ko na mga sawa, pay. Kasano nga roditan? Kat sana kayat ni Corazon ti makisinubyan kan ka? Idaw-dawat ko asapay la ko matagbaliw ti panunot na, papa. Ala, iti kanito akayat na ti makisinubyan kan ka. Akalaysa kayon. Tapara dayta iti naragsak a pamilyayo. Papa, Mas naragragsak ti pamilyayo. No kompleto kayo iti maysa a pagtaengan. Anya ka diti may pahay ko kada kayo, senyor. Kasarita ka para iti pagsayaatan dagiti apok. Senyor, Pinilit ko idi ni Albert nga ikalaysa na day di Sheila. Ngam dakkel labidot dayjay. Saan ang naragsak ni Albert? senyor. Iso nga imayak dito'y balayo, takayat ko nga ibaga, nga urnusen nyo kuman, ti relasyon nyo kini Albert. Tanaragragsak madlaang no kumpleto kayo asa nga pamilya, iti may sa abubong. Senyor, nakurapay kami laan. Sana day tatinaskan kanyak, kaputa nakamiris akon. Kat kayat ko nga kalaysa kayon kini Albert. Oh, Amanda, honey. Bumangon ka ditan taing kaagdigusan. Amangan numaladaw ta iti kalaysan ni Albert. Apa yan?
Anyat mapaspasamakan ka. Ay, di nakasit ka. Diyak kaya ti angot mo. Kat no kadigdigos ko. Diyak kaya dito yung sabon mo. Makapabakwart. Anyat kaya tasang dayta. Amangan no aginaw kan. Mabalin na kasta. Ngamin, doon abulan ajak nagbinulan. Masikugak sa nagpaiso. No kasta, agpalas ka. Takuyugan kang agpakita iti doktor. Saan inton bigatan? Daraayan tapay ti kalaysa ni Albert. Ikari kurasan, saan kanto asaktan? Ayatan kan ipatag ka. Agraman dagiti singin nga anak ta. Ikarikmat, Albert. Ayatan kan ipatag ka. Karaman dagiti anak ta. Agtinulong ta, para iti pagsayatan ti pamilya ta. Amok anaranyag ti masakbayan dagiti anak ta. Gaputabak nang ka. Awan serbi ti kinabaknan, no awan ayat iti kaunggan. Albert, Dahil ti pagtakdaran ta. Tima ko na nga ayat, kan pamatag iti tunggal maysa. No adda day ta kadata, kayat na asawan, naragsak ti pamilyata. Kan inayom tamatan, ti panagtalagta iti tunggal maysa. Wena, Albert. Saan ko nga ikatan ti panagtalag mo kanyak? Diyak to pulos dadaulan dayta. Ditan papagayam, tinagibusan, teserye tayo itaalawas, anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.